ความสงบความว่างเปล่าความเงียบความสงัดความพ้นทุกข์จะต้องเกิดจากกรณีเดียวเท่านั้นคือไม่หลงไปยึดเอาเงาในกระจกนะมาเป็นเรามาเป็นของเรา the only way the only single way to be away from all the suffering is that it's not holding the reflection in the mirror to be yourself. If you still look at the mirror and seeing yourself, and then you still holding that this is the picture of yourself, this is not the right way. You still have yourself. Only the way is that no self in the picture in the mirror. เพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกว่ามีเรามีตัวเราหรือมีของเราที่เราไปยึดเอามาได้ไอ้ตัวเราที่ไปยึดอะไรมาได้แม้แต่ไปยึดธรรมยึดนิพพานยึดความว่างยึดความสงบแท้จริงตัวเราขนาดนั้นนะเป็นเพียงเงาในกระจก Every time that you have the feeling of self holding this holding that anything that moment you become the reflection just a reflection in the mirror you still not away from it แล้วเราก็หลงเล่นกับเงาก็หลงยึดเงาจนเป็นทุกข์อยู่ดี and you still playing around again and again to suffer เขามีคำถามมาหลวงตาขออนุญาต Yes, you can ask him. You are teaching us how to reach a certain level of wiseness, how to detach ourselves from these emotions and feelings and from this concept of self. You are teaching us that. But the reason why we cannot move on and to reach a higher level of understanding is because we lead normal lives. We choose to be attached. We've got families. We've got jobs. We've got activities. We've got social lives. And all these different things are the obstacle for us to reach this level of wiseness that you are teaching us. So my question now, is it possible for us, common people with jobs, families, lives, work, to reach this level of wiseness that you are teaching us? Or do we need to become monks?เขาบอกว่าเขาก็เข้าใจที่หลวงตาบอกว่าในการที่จะต้องละความเป็นตัวตนแต่ว่าเขาเข้าใจว่าสิ่งที่มันขวางอยู่เนี่ยมันก็คือการที่เราจะต้องใช้ชีวิตปกติมีงานทำมีครอบครัวมีอะไรสิ่งต่างๆเพราะฉะนั้นมันจะทำยังไงซึ่งให้เราสามารถที่จะละความเป็นตัวตนหรือว่าละสังขารที่มันยึดติดเหล่านี้ในขณะที่เรายังคงมีครอบครัวมีงานทำมีทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนปกติหรือว่าเราต้องไปบวชเป็นพระเหมือนหลวงตาให้เขาถามแม้แต่มาบวชห่มผ้าเหลืองเนี่ยถ้าไม่เข้าใจไม่มีปัญญารู้แจ้งที่ใจก็ละปล่อยวางไม่ได้ Even you become a monk like him and you still attach ปัญญาที่เกิดที่ใจไม่ได้เกิดที่ผ้าเหลือง The wisdom is happen in your mind not as a monk as the cloth we call it the robe of the monk it's not because of getting away and you become a monk no it's happen in your mind ในการที่เขาพยายามที่จะละให้ได้อันนี้เท่ากับหลง and the way you are trying to be away getting away this is the wrong way this is the delusion also อย่าพยายามแม้แต่น้อยหนึ่งนิดหนึ่งที่จะพยายามละตัวตนเพราะว่าเสี้ยววินาทีที่เราคิดจะพยายามละตัวตนความเป็นตัวตนก็ยิ่งเกิดขึ้นมาทันที Don't try to get away or try to detach yourself from anything but anytime any moment that you are trying to get away to live yourself from anything that is you have the self of yours already เพราะขณะที่เราหลับสนิทเนี่ยความเป็นตัวตนก็ไม่รู้สึกมาอยู่ในใจจะไม่รู้สึกถึง
ภรรยาสามีและลูกของเราตัวเราลูกของเรามาอยู่ในใจเลยเพราะว่าตอนนั้นก็หลับสนิทไปเลย Because during you are sleeping, right? You feel nothing. You don't feel of yourself. You don't feel of your family, your wife, your son, or anything. You just sleep, and then it's like a nothing. แต่พอเขารู้สึกตัวขึ้นมาตื่นขึ้นมาคิดจะสละความเป็นตัวตนคิดจะกำจัดความเป็นตัวตนและคิดจะสละลูกคิดจะสละสามีภรรยาออกจากใจนั่นแหละความเป็นตัวตนมันยิ่งมีมากขึ้นในใจเรา But when you wake up and you are aware of yourself, right? That you start trying to getting away from this, getting away from that. This is you are starting to have yourself at that moment that you wake up and try to do anything. เพียงให้เราสังเกตจิตใจของเราว่าถ้าขณะจิตปัจจุบันนั้นๆขณะปัจจุบันนั้นๆไม่เข้าไปยึดถือสิ่งใดความเป็นตัวตนก็ไม่มีสิ่งที่ไปยึดถือไว้ก็ไม่มี Just observe yourself then. The moment that you are not holding of anything, you are not attaching of anything, that moment is that you don't have the self. อย่าว่าแต่ความเป็นตัวตนในใจไม่มีแล้วก็สิ่งที่ไปยึดถือไม่มีอยู่ในใจเลยขณะที่ไม่รู้สึกยึดถืออะไรเลยไม่ได้ยึดถืออะไรเลยความเป็นตัวจิตตัวใจก็ยังไม่มีเลย It's not just only that when you are not holding or you not attach anything, it's not only you don't have a self, even your mind is nothing. Your mind is not appear also. It's like everything is empty. How can you be away from your mind when you are late to get to work or your boss is like shouting at you or your baby is crying, screaming or I don't know, you're doing an exam, some important exam. How do you, in those moments, how do you keep out of your self? How do you become non-self? You're like not allowed in those moments. เขาบอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเขาไปทำงานสายโดนเจ้านายด่าหรือลูกกำลังร้องหรือกำลังอยู่ในเหตุการณ์อะไรบางอย่างซึ่งมันรบกวนจิตใจเนี่ยแล้วเขาจะออกจากความเป็นตัวตนตัวนี้ได้ยังไงในขณะที่มันมีเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นนะครับก็ในเมื่อเราว่าลูกร้องเจ้านายด่าถึงแม้จะเสียงลูกร้องเจ้านายด่ามันก็อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอ Even your boss is shouting at you, your baby is crying, everything is not in you, right? It's happened outside of you, right? Everything. แล้วแม้แต่เขาบอกว่าเมื่อเวลาลูกร้องเจ้านายด่ามันมีอาการเกิดขึ้นในใจอาการมันก็อยู่ข้างนอกไม่ใช่เหรอมันเป็นเพียงเงาในกระจกไม่ใช่เหรอไม่ใช่เป็นผู้เห็นกระจก Even you have the bad feeling, your boss shouting at you, you feel worried, your child is crying. Everything is just the reflection in the mirror, right? It's just appear in the mirror. It's not you. It's not yourself, right? You need to respond some way to this outside stimuli. ที่บอกว่าเขาการที่เขาโดนหัวหน้าเขาว่าหรือว่าการที่ลูกร้องเนี่ยมันก็น่าจะมีปฏิกิริยา response ก็คือปฏิกิริยาโต้ตอบอะไรที่ต้องแสดงออกมาอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ถ้ามันจะไม่มีตัวตนเนี่ยมันจะทำยังไงได้ในขณะที่ว่าในเหตุการณ์อย่างนั้นนะฮะถ้าเราไปยึดถือปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นน่ะในจิตใจน่ะมันก็จะมีตัวตนปฏิกิริยามันเป็นยังไงก็มันเป็นอย่างนั้นแหละเป็นเพียงแต่กระจกเงาตัวตนของผู้ไปรู้กระจกเงาก็จะไม่มี You say that in a situation that you may respond something to your boss to the child is crying, right? This is normal. This is the nature that it had to be, and it is also the reflection in the mirror again. It's happened in the mirror again, and you are not holding that again. เมื่อมีสิ่งมากระทบในใจหรือมีสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายภายนอกเนี่ยหรือมีสิ่งกระทบในใจย่อมเกิดเงาในกระจก
ปัญหามันคือเขายังเข้าใจผิดว่าจะทำให้เงาในกระจกไม่มี because everything that happen in your mind everything that you have to respond or you act of anything that is always the reflection in the mirror but what you will still misunderstanding that you try to not make it happen in the mirror you try to hold the reflection in the mirror to be still to be not move still be that misunderstanding right ดังนั้นการกระทบทุกปัจจุบันขณะเนี่ยย่อมเกิดเงาในกระจกให้ใจได้เห็นได้รู้จะไม่มีใครสามารถบังคับไม่ให้เกิดเงาในกระจกได้ถ้าเราพยายามไปทำให้ไม่เกิดเงาในกระจกเนี่ยมันจะเกิดเป็นความทุกข์มากเลยเพราะว่าเราฝืนธรรมชาติความเป็นจริงไม่มีใครสามารถที่จะถูกกระทบแล้วไม่ให้เกิดเงาในกระจกเพียงแต่ว่าไม่ไปยึดถือในเงาในกระจกนั้นเห็นว่ามันเป็นเพียงเงาในกระจกไม่ใช่ตัวจริงมันก็จะเป็นตัวจริงผู้รู้ตัวจริงที่อยู่นอกกระจกมันก็จะไม่มีความทุกข์แต่เงาในกระจกเนี่ยมันเป็นความทุกข์แต่ความทุกข์มันก็เป็นตัวที่อยู่ในกระจกไม่ใช่เป็นตัวจริงที่อยู่นอกกระจก everything that happened the feeling or anything that happened you have to observe that it was all everything is the reflection the shadow in the mirror only but if you're holding that the mirror or the reflection of anything is you on that in that mirror is that you still holding everything but in order to be away you have to understand is that this is the nature of things of happening and you can do nothing this is the nature and this is the wise or the wisdom of this is the real knowing that happened แล้วก็ยังมีคนหลงเข้าใจผิดอยู่มากเลยคือเมื่อมันมีเงาในกระจกให้ใจได้รับรู้ก็ไปพยายามผลักไสเงาในกระจกกำจัดเงาในกระจกให้มันหายไปเร็วๆมันเท่ากับมีตัวตนไปยึดถือเงาในกระจกหลงเงาในกระจกมาเป็นตัวเราจริงๆตัวตนของเราจริงๆแล้วอาการในกระจกเงาในกระจกเนี่ยมาเป็นเงาของเราจริงๆมาเป็นใจของเราจริงๆเป็นอย่างนั้นมันก็เลยกลายเป็นฝืนธรรมชาติของความจริงที่ว่าเงาในกระจกมันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวมันก็หายไปเองเมื่อเหตุปัจจัยมันหมดไปแต่เราจะมีตัวตนของเราไปกำจัดมันให้หมดไปเร็วๆจากกระจกเพื่อให้กระจกมันว่างเปล่าเราฝืนความจริงด้วยความโง่หรืออวิชชาความไม่รู้ตรงนี้จึงทำให้เรามีตัวตนที่เป็นทุกข์อยู่ but most of the people they misunderstand that every time that you have the shadow and the reflection in the mirror you try to clean up everything and try to make the window the mirror with nothing happen in the mirror which is the wrong understanding everything that happen in the mirror is nature it must happen but it's not permanent it's impermanent because everything happen is always changing and then they arise and cease they happen and end this is the nature but most of the people misunderstand that they have to clean up they have to clear everything from the mirror this is the wrong understandingให้เขาพูดมาจากใจที่เข้าใจยังไง would you say something from your mind that what is you have understanding yeah so my understanding is we cannot help these situations creating emotions good emotions or bad emotions we can't stop that happening that's nature what we can stop happening is holding on to these emotions these strong these good emotions these bad emotions that's the mistake that we are doing so if something happens and we have a response an emotional response if it's good or bad that's natural we just don't need to grasp onto it and hold on to it just let it go like bounce off youเขาเข้าใจว่าความรู้สึกที่ว่าจะดีหรือไม่ดีก็ตามที่มันปรากฏเหมือนในกระจกเนี่ยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วแล้วการที่เขาจะต้องตอบสนองกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติ
แต่ว่าที่ถูกต้องคือการที่เขาจะต้องไม่ไปยึดกับสิ่งที่ปรากฏให้มันเป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่ในกระจกเท่านั้นอันนี้คือความเข้าใจของเขานะฮะแม้แต่ขณะที่เขาไปเกิดปฏิกิริยาที่จะไปสนองต่อสิ่งที่ปรากฏในกระจกให้ใจได้รับรู้ขณะนั้นเนี่ยขณะจิตที่เขาไปสนองตอบนั้นน่ะไปมีกิริยาต่อสิ่งที่ปรากฏในกระจกเขาก็คือเงาในกระจกตัวใหม่เรื่อยไป even when you have something happen in your mind and then you have the feeling of reacting or responding back to the feeling or the emotion anything the moment that you have the feeling of reacting or the responding this is the moment of you have self in the mirror again จึงไม่ต้องมีการกระทำอะไรต่อสิ่งที่มันมีปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นมาในใจเรามันมีแอคชั่นยังไงก็ปล่อยมันแอคชั่นไปเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองเป็นกิริยาเป็นสังขารที่เกิดเองดับเองมันจะมีแอคชั่นอะไรเกิดขึ้นมาก็ปล่อยมันเกิดเองดับเองไม่มีหน้าที่ที่ต้องไปทำอะไรกับมันแต่ไม่หลงจะถือมันแค่นั้น so the right way is that you have no duties you have no any responsibility to do anything with that happen in your mind because it's happened by itself it's not ending by itself just let it be let it do anything but you have no self to concern with any phenomenon any appearance anything has happened that is the right way to deal with all the feeling the emotion that happened to you เข้าใจไหมเราพูดออกมาจากใจดิ you understanding you have anything เข้าใจยังไงพูดออกมา would you tell us again เข้าใจครับ would you tell us again your understanding again would you repeat again your understanding yeah so before I was talking about responding to these events that happen like around us with an emotion but now my understanding is that I should not respond I should not let these events affect me so not create the image of myself responding so sort of staying in the non-self me and like not reacting so not trying to find a way to respond มันก็ว่าความเข้าใจเขาคือตอนนี้ว่าการที่มีสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นในใจเขาเนี่ยเขาจะไม่ไปตอบโต้หรือว่าเขาจะไม่พยายามไปสร้างตัวตนที่จะไปตอบโต้หรือตอบสนองต่อสิ่งที่มากระทบเขาเหมือนกับว่าเขามีความเข้าใจว่าไอ้การที่ถ้าเกิดเขาไปสร้างตัวตนสร้างสิ่งที่ไป react หรือไป respond ตอบโต้กับสิ่งที่มากระทบเขาเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปสร้างตัวตนทำให้มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาสังวรไว้ดีว่าไอ้การที่เขาพยายามจะรักษาตัวเขาเองไม่ให้ไป respond กับสิ่งใดคือไม่ให้ไปโต้ตอบกับสิ่งใดเพื่อไม่ให้เกิดตัวตนน่ะกำลังมีตัวตนอยู่ but one thing aware of that if you are trying not to have self to respond to the emotion or feeling that is the way of having self again you're having self again you understand it it's like you double yourself again ทั้งเคลื่อนที่ก็ไปหาสิ่งที่ปรากฏให้รับรู้ได้ทั้งพยายามจะล้างตัวเองถอยไปข้างหลังไม่ให้เข้าไปหาสิ่งที่ถูกรับรู้ทั้งที่จะพยายามให้หยุดนิ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมด even you're trying to push to get away from anything or to holding anything or try to keep yourself still to keep yourself steady in any condition all of that is still having self ธรรมชาติของสิ่งหนึ่งที่ธรรมชาติของสิ่งหนึ่งที่มันไม่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าคือไปหาสิ่งที่เป็นสิ่งเราและก็ไม่พยายามล้างตัวเองไปข้างหลังไม่ให้ไปกับสิ่งเราและทั้งไม่พยายามให้มันหยุดนิ่ง
ธรรมชาตินั้นเนี่ยคือที่สุดแห่งทุกข์หรือเรียกว่านิพพาน You have to realize this. The feeling that you are not trying to holding anything, or you're not trying to push anything away, or even you are not trying to be steady, to be still in the moment. That feeling is that you have the real mind. หลวงตา say that is นิพพานนิพพานะนิพพานตอนนี้ใจเขาถึงความเงียบความสงบ peaceful Right now หลวงตา say that you have a peaceful mind happen to you in this moment here now ซึ่งเขาสามารถรับรู้ได้ด้วยใจของเขา You will know that, right? It's really happen. อยู่กับความรู้นี่แน่ Be with this feeling. Be with this knowing. อย่าไปยึดสิ่งใดไว้และอย่าไปปฏิเสธ Do not hold or push anything.